Defensive smoke tayo mamaya sa city. Game. Smoke kayo mid. Ayun na si Bangali. Uy, walang nag-isa. Ilang. Nice one. May mid. Ang pinatas ko. Take ako. Bilisan na lang ako. Puta, short. Tag short ah. Short, dalawa short. Tag short ah. Isa na lang. City. Alright. Nice one. Fake B ako. Flash. Bomba. Bomb. Ako na. Short ah. Pushing mid sila. Pushing mid yan. Aray mo. Uy! Akala ko na kita mo. Nataglang. Nice. Long sila. May AK. Dalawa long. AK yun. AK sarap. Ay, ba yan? Mamaya. Ano sila eh? Sweet. Dalawa yan. Fire. Dalawa lang yan. Atras. Ay, mamatay ng hayop na yun. Ayaw mo atakin pababa yung stream eh. One-tap ko na nga alam. Gets mo ko yung mid. Gusto nyo long? Pasukin ko yan. Sayang AK. Kaya, Nice try. Nice try. pasukin ko to. Searching. They can only try their best. Wala. SSG. Dalawa. Nice one. Kunin yung baril ko. Sakit. Stay sec. May city ah. Box. May city pa. Retake tayo rin. Sa box nila bro. Nice try. Ayan. Smoke on. FPS drop ako. Move quickly. Done. Flashbang out. Ayan, naka-smoke. Nice. Nice one. Short yan lagi ah. Zombie ko kunin yung off niyan. Mid. One mid, one B.
One city. 1B, 1 city. Putang mid. 1 mid, 1B ah. Baka pumunta Isa lang long yan ah. isa lang yan. City siguro isa. City, mid pa. Mid, Long. Long 1. long. May short ah. May papunta Ay, short. long. Long. Aray mo. Uy, Nice try. hindi. Plano, gata. Ganun ba rin? Smoke lang lagi. Smoke ko yung mid. Delay mo nga ng 3 seconds, Matic. Sige. Hindi, madidelay naman yan. Sige lang, pumit ka lang. Padaan ako kasi ko. Ikaw pa. Isa lang nag-cross sa Pia. Okay. May naka-off. Nice. Merong pit, tsaka long yan. May Huwag lang LV. Matic mo. Wala, dito nakalubog. Ay, nasa bira, B-doors. Dalawa yung long kanina. Dalawa nga yun. Hindi pa naman. Baka mdrat. Patay mo sa Matic. Push na sa ano. Long. Putang ina, ano. Dali. Short yun ah. Okay. Smoke Push wall. natin long, pre. Diretso ka lang. Flash niyo, Dalawa yan. flash niyo. Para dalawa. Kaya mo. Isang tagahag. They're the bad guys here. Just remember that. Throwing flashbang. Dalawa? Push, push. Late tayo dun, pre. 3. Dalawa yung long. Isa pa. May isa pa dyan sa long. Nice. Offer yung nasa ano. Karami, karami. Pre, long. May flank. Very. Ay, likod na. Sabi sa inyo, may long pa. Wala na palang beat. Sayang, hindi ko nakapag-ipahan. Siya ano kayo? Plano Ayun, kayo no? sa A. Ako sa B. Puta, wala palang beat. Sayang. Nice try. Bumalik pa ako. Kaya mo smoke. No po. Merong LT. May LT. Nice try. May tag na yun. Side. 1LT, 1 shot. Short. Isa pa. Short pa, short pa. Hindi mo na yung beat. Wait lang, wait lang. Short yan ah. Wait lang, Azteco. Wala akong info sa B. Isang mid. Ayun na, isang mid. nag-i-spam sila. Top mid muna.
Pasok ang B. City isa. Na. City. Tag na yan, tag na yan. Huwag na B. Tag na yan. Guild ka ba? Hindi naman. Di. Uy, ay, yun. Oh, Baril na, nawala pa. Ina. Inagaw eh. So yan, Lebro, meron akong galing. Matik po siya rin. Tara, tara. Sacrifice themselves to Pas mo kami. Grenade. Wala. nyek. Flashbang out. Flashing. Putik yan. Wait lang, wait lang. May close ah. Putik. Puta. Di ka alam. Eh, Tapos May tutok si Panda. Isang city. Haharakan mo kanina pre. Isang short. Muti kita wala mapatay. akong shot. nabulag kasi papatay ka. Isang short. Teka lang, teka lang. Muli yung hinagi. Nice one. Flash ball. Galing short niya si No kayo. Tago na. Gulat ako, flashbang yung pinatay. Short, short. Yan, sa'yo. Ninja. Sa'yo yan. Outplayed. Salong nakainin. Pinanistahin. Mag-guilted. Care mo LT, Matic. Sige. Wala pa, Meron? hindi na LT. Wala eh. Ay, Frag out. nice molly. Isang flash. Nice one, Matic. Patay. Care long. Planting for short lang. Sige lang. Short, Di pa short, clear short, yung short, long? short. Short isa. One shot. Andito, long isa. Tag na yun. Nice. Short. Ay, Nice one. 6 all. Tangina, 6-3 pala, no? Aray mo talaga. Yan lang. City side lang. Matik ay may gay. hindi, ayaw. Tumataas eh. Hirap pag mababa yung gold, bro. ng kon. Pa. Short lagi. Saving. Pa-save set. Nice one. Tara. Pwede yan tayo. B. City.
Pasok namin bigay. Sige, sige. City. Duty na ako yun. Patay. One city ah. One city. Sayang pre. Nagilid ko na ulit. Nabaril Balik ko. na. Bro, Ito, may baril ako. Ay, ba't sobra? LT ako. Drop it, pick it up. Flash it. Mid. Hindi tayo. Frag out. Uy! Throwing flashbang. Flash short. ay, nag-push. Yan lang. City. UT isa. Food. Box. A box. Galing. 7-5 guys. Pinasok. Ah! May P90 pa. Nice. Isa pa. Flashbang out. Isa pang long ah. Inauluha. 1 bilang. Ay, puta na may LT pala. Lakas ni Jaeger. Tayo mo makyat. May LT pala kanina. Na naman. Okay lang yan. Ayun ang di okay. Bilan mo kung direta, isa. Hindi ka kita. Ay, wala. Hindi yan. One tap. Big it. Going short yan. Hold mo yung pit yan. Short. One short. One big. Dalawa short. Tatlo. Short Ayan din. na. Papunta na sa'yo. 1, 2 short, 3 short na. Uy, ako pa tinamaan. Yung TT.
Need mo yung long pre. Game na nga. Okay, short out. Remember, this isn't the killing house anymore. This is real life. Throwing smoke. Grenade out. Ilan yun? Dalawa. One sweet. Dalawa mid. Dalawa sweet. Go to center step. Ay, hindi mo. Top mid back. Kaya Dalawa pang suicide. Respawn. Long. long na. Nice one. Lipat. Naka-SSG. Lipat. Baba ka dyan. Nagpalit ng barrel. Naglag. Ay, no. Nice. Yung hindi tinapatay, no? Naglag. Nag-ulog yun. Sa'yo Long na yun. along. Kaya na yan. Hindi, sa inyo na yan. Sa ka bang galing? Yung magbibi mag-ano na lang. Huwag na lang. Para isang bilang tayo. Walang pang-og. Wala pala tayo. Bibili. Og? Sino? Ako na Sino lang. gusto? Eh, isa na. Ako na lang. Ako na lang mag-BB. Lebron, ay. Mas nagalangan pa ako sa kanila kaya yung siya yung mahilig umikot eh. Last mag-lurk yan. Hunggoy. Tapos naka P90 pa. Mostly, long doors. Long na nga siya, oh. Andun na Madami kagad siya, lang yun. napatay niya ako. Mas hindi na siya nag-armor kaya lagi yung may P90. Tara, dikit natin. Kaya lagpasan natin. Try. Talunin dikit muna natin. Para hindi makabawi. Talo ba kayo? Panalo, Panalo kayo. kami kanina. Okay. Tinambak namin. Uy. Solid yun, Lebron. Ano lang, tutok hayop. Tangina, burnout na. Hindi na makakabalik yun. Hindi, nag-online na eh. Online na. Sakit niya na yan. Diyan, Zayn, Sobrang panalo. taas ng, ano. Panalo, final sa. Finals tayo. Sino yung kalaban ng Soba? Yung sila Benja. HNH. Kompleto ba ng Soba? Oo, kompleto sila kanina eh. Eh kayo, ilan kayo? Kompleto rin kanina eh. Lead mo, Mab. Tara. Remove any doubts in your head. It's us or them.
Left side. Smoke. Laying down smoke. Grenade out. Throwing a grenade. Kirby. Deploying flashbang. Deploying flashbang. Throwing flashbang. Throwing grenade. Nice one. Last one unknown. Patay. Nag-FPS drop. Oriente lang. Smoke. Incendiary out. Gagaling windows yan. tingin. Deploying flashbang. Counter-terrorists win. Clear Galing lies. tingin. Nakaiko sila. May nakuha kayong barrel, wala. Wala. Hindi ako ulit. Legal. May na kaya saan? Is. Come on, jump, jump. Throwing smoke. Laying down smoke. Grenade. Throwing flashbang. Kirby. Clear na sabi. Sige Alis pa, na ako may- dito. Stay ko. Dito sa long. Grenade out. Wala lang di ah. Nice. Isa pang Steve. Tapos isa top mid. Top mid na rin. Close it. Ah, Ay, kita mo ba yung isa? Flashbang. Ay, salo. Laying down smoke. Ayan. Throwing fire. Andyan ka pa. Counter-terrorists win. No stopping us. Oo, kayo. May AUG dyan, no, Matic. Ayaw mo na ito? Ayoko. Be out. Nakawala ng tutok yung animal na yun. Bakit? Pang-hold nga ito eh. These fellas are gonna regret waking up this morning. Top mid meron na. Throwing fire. Grenade out. Aray ko! nag-push na. Incendiary out. Meron din. Ay, putik. May off sa mid. Sayang. Nakatapusan ako. Mid sila, mid. Isa pa. Puta, pumasok sa B. Biin. Dami. Save mo na lang eh. Bobo ko doon. Tangina. Na ano ako. Kaya. Ayun. Short. Terrorists win. Nag-nade mid. Tapos mod. Go. Deploying flashbang. Nag-short yan ah. Flashbang. Top mid pa. One unit pa lang. May top mid pa. Puta. B na yan, nakapasok na. Mid. Hindi namatay. Nice try. May armor. 2B in. Toy.
Low na ata isa. Ayan, lumalabas ah. Grenade Yun. out. Kaya, may Ay, Last one. putang. Last one, last one. Throwing flashbang. Low na din natin. Low na yan, low na yan. Low. Flying kita. Okay, dipis May kit yan sa libak. Dipis. Ayun. Puta, andun sa... Ay, sa... Nice try. Hindi ko alam saan. Nice try. Ay, hindi. Saan yung kit? Sa platform? Platform. Well, box. Namatay ako doon. Lang all. Platform kit. Oo nga. Kala ko nasa box kanina. Sinigmatic yung mid kanina. Hindi, kala ko nandun ka. Mahuluhan. Kaya nga. Hindi, dire-diretso na ako. Kala ko nandun eh. Watch out. These boys have got a bit of an Natama ako yung arsenal. They bata. don't like using it. Smoke. Throwing flashbang. Top mid pa. Nice kill. Short. Flashbang. Naglalag ako. Puta. Short. Dalawa. Two short, dalawa bomber. Nice. Isa pa. Flashbang. May B ah. Guys, may B. May LT, may LT. Ay, may tunnel ah. Ay, may short. May short ah. May offer sa B. Short ah. Nag-mid na yung isa. Si ano. Check mo yung door. Ay, B door. Oh. Sorry. Nagulat kasi. Short. Tang. Putik yan. Sayang. Susugod pa ba? Hindi na. Hindi na. Maybe. Oo nga. Ayan na. Put. Tang ina mo. Kita ko na short kanina. Saan ka, Azteco? Short. Huwag lang na. Expect yan. Mag-rush na. Let's go. Top mid meron na. Long sila, long. Deploying flashbang. Long. Grenade. Throwing smoke. Top. Meron pa sa taas. Tap. Dalawa tong short. Dalawa dito ah. Isang Yung top mid pa, bakery. Crossfire lang. May bakery pa. Nadink yung rampa. Push Nice ata one. dito. Oh, short yung last. Last top mid ah. Hindi, top mid. Short na. Kaya umalis na ako dyan. Smoke. Nandiyan ba? There you go. Okay. Sayang. Sorry. Ayun ulit isang og. Magog. You're gonna wish they were never born. Top mid ah.
Baka mag-blast yung mid ko. Andyan yun. May tan. Ayun, Late na, pina. Pumasok. Bawas lahat yun ah. Incendiary. Bawas din yan. platform at saka isang car. Patay mo na. Incendiary out. Isa. Bawas yung car. Last two car. Isa na lang yan. Last car. Pa- Last car. Last car. Patay. Kikit ka? Diffusing. Saan sila pumasok? Sa BT. Dire-diretso. Sinalo yung granada tsaka yung mole. Ito, Iki. Palong ako pa. Wala naman siya. Sa'yo ko naman. Sa'yo mo na, sa'yo mo na. Mag-o Ay, si ako. Frick oh. Mag-go. Si Frick. Huwag ka. Shell ko yan. Ah, wala pala akong... Laki na. Ay, pato. Hindi nila masyadong fake yung mid. Ayaw din maglong kanina. Kasi... Hold ko na lang. Side na lang ako. Short ka, Matic, pwede. Gear up. Hindi, long. We'll Ah, go sige. again. Ah, Laying down smoke. Flashbang. Pasok ako nun. Deploying flashbang. Tap Grenade me. out. Grenade out. Tapos pa. Smoke. Short. Dead. Throwing flashbang. Throwing fire. Isang Sa short. Top mid pa kanina eh. Siya, nakatingin na sa mid. Kaya sa B. Tunnels. Tunnel yan for Hindi ko sure. masyado kang open dyan, Alala. man. Hindi, alam kasi yung pwestuhan ko dun eh. Andiyan pa yung test pa. Incendiary out. Ayun na, long. Isa. Long. 30%. Long na. okay pala tong baril na to eh. Got right into the Ganda pala to eh. Oh, Ipindutin mo lang eh. Oo, pipindutin mo lang. Matik ah. Ano yan? Okay. Oh, ayan, gusto mo. Pasok din. Baka wala silang pera. Ito. for clearing country. Ayan. Throwing fire. Dami plus. Flashing long ah. Long. Deploying flashbang. Flashing long. Dati ka Grenade out. napaiwan sa kanting. Throwing fire. Long lahat. Ayun na, side na. Isang car. Isang ka. Isang truck. Last na truck. Side. Patay ka dun. Easy peasy lemon squeezy. Isa na lang. Hindi natin
mamaya, Lebro. Ha? Siya. Sana lang. Let's show them who we are. Ako nasa car. Ako nasa A lang. Smoke. Throwing flashbang. Wala nag-B. Kirby. Pasok B, pasok B. Kirby ah. Ina sila. Throwing a grenade. Grenade. Wait lang tayo. Flashbang. Flashbang. Laying down smoke. Ay, gago. Throwing smoke. Hindi pumasok. Throwing grenade. Uy. Laying down smoke. Car, Car. Pasok. tunnel. Last two. Meron sa lab. GG. Nice stress. Tangina. Isa pa ba?